Pasobra bo tin un gobierno, bo tin un gabinete Wever-Croes cu ta continuacion di locual nos tin 5 aña largo y te awe nos no a wak un gezondheidseffect screening pa sa kico ta e impacto di mal maneho di desperdicio riba salud di hende. Especialmente e impacto riba e persona cu ta biba den vecindario di Parkietenbos y especialmente riba e impacto di salud di hende cu ta baña na lama. Pakico? Pasobra nos sa, a base di rapport di PAHO y a base di Carmabi rapport, cu e mal maneho di desperdicio na Aruba tin impacto riba salud di hende. Nos tin un gobierno cu a purba di tur manera pa sus y pa mantene e topico aki keto. Atrobe niun no ta papiando di dje, pero mientras tanto tin hendenan ta birando malo y tin hendenan cu ta algun cos cu por ta di vista menos erg, por ehempel, problema di cuero, pero nos no sa cu e problema di cancer, nos no sa cu e problema di infeccion, nos no sa e problema unda cu un persona cu ta traha, ta bay riba dump, ta bay su cas bek, ta pega su señora, ta pega su yiunan. Anto, tur e problemanan ey, pakico? Pasobra nos no ta hinca placa den un estudio pa nos sa kico e efecto di mal maneho di desperdicio riba salud di hende. Y asina nos no por sigui. Nos kier traha pa robes, nos kier cuminsa cu tekenwedstrijd, nos kier cuminsa cu yen plannan pa favorece cierto gruponan, pasobra locual nos ta mirando, uno cu nos no ta wak, openbare aanbestedingen, pero nos wak si, cu cierto hendenan ta end up cu deals nan, y nos ta bay wak mas di esaki nan, pasobra tin varios waste streams, cu e full cos cu ta hole un fixmento di marca mayor den dia cla, anto esaki ta sali directamente for di ministerio di Scooby-Doo. Pasobra, bo por ta un minister di integridad, anto bo no ta wak cos aki, bo no ta papia di cos aki, anto sin papia di otro problema di integridad den gobierno. Pasobra bo no por ta un minister di integridad serio, anto bo ta wak e nepotismo den bo mesun gabinete.